posayiraba tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 19 February 2025. The DC zimene ndilankhule lero kwa ena akazimva zikhoza kuoneka ngati ndi za madrama choncho, zioneka ngati zati kuferanji, zioneka ngati za cocaine, zioneka ngati za chamba choncho. Koma zimene zizi siku lina muzandikumbukira, mwina kapena swana anu muzawawuzanso kuti izizi zikuchitika m'Malawi munozi na madrama uja wachamba uja Bon Kalindo adazinena. Ena ife timathokoza Mulungu kuti anatidalisa ndi kuona zinthu zimene zikhoza kubwera musogolo. Ku Malawi kuno ngati sitisamala kubwera nkhondo, kukabwera nkhondo imene iyi izazuzisa anthu ambiri osalakwa, ndipo nkhondo imene imosabisanso yaye amene atazayiyambise ndi andale, ndipo andale amene atazayambise nkhondo imene iyi ndi achipani cha MCP. Kulibenso zonyengererana iyayi, izi ndikungonena chilungamo, chifukwa chilungamo chimayenera chizikhala pa malo pake. Ine pa umoyo wanga umene ndakhala kuzafika siku la lero naonapo andale amene ayendesa ziko lino, koma sanayendese ziko lino monga mene akupangira IMCP. Ndipo ichichi muchimvesese a Malawi. Ku Malawi kuno tikapusa kuyambika nkhondo. Chifukwa chani? Anthu awawo alephera, koma sakufuna kuvomereza kulephera kwawo. Akufuna agwirise ntchito ame, akufuna agwirise ntchito apolisi, akufuna agwirise ntchito futi zimene akugawana ngati akugawana masikono muziko la democracy kuti anthu azikhala mwamantha. Ine ndamva chisoni kwambiri kuona kuti mmene anthu akuvutikira muno m'Malawi tili ndi parliament yopusa kwambiri. Parliament imene aboma amene akufuna azitenga parliament yo ngati ndi yawo, azitenga ngati chifukwa chokuti iwo ali mboma ndi asamasusidwe. Taonapo ife ma parliament, taonapo ife ma speaker of parliaments a integrity. Speaker akamabwerapo ngakhale opposition ndikumayimbira m'manja. Speaker ochita balance ma issues nyumba ya parliament. Kunalitu Sam Mpaso. Akati Sam Mpaso akamalankhula anthu ndikumadziwa kuti Speaker of the National Assembly akulankhula. Kunalitu Louis Chimango. Louis Chimango anali man of integrity, pakana lero amapasidwa be ulemu. Tiyeni tikamagwira ntchito tiziziwa kunena kuti ntchito isiku lina tizachokapo, komanso tizasiyapo legacy kapena integrity. Ngati sitipanga zimenezo umazakhala moyo wako wonse ngakhale anako zina lako likutukwanidwa chifukwa chopanda ndondomeko yakagwiridwe ntchito. Kunalitu Henry Chimunthu Banda. Nthawi imeneyo anazakhalaponso asanakhale speaker, anakhalaponso leader of the house, Henry Chimunthu Banda. Kunalitu man of the moment amene amati akamayendesa parliament anthu ndikumadziwa kuti fana uyuyu ndi mkulu amene iyi ndi maphunziro ake komanso ndi dolo, Richard Msowoya. Parliament nthawi ya Richard Msowoya parliament inali parliament. Anthu ndikumayima amene muja ndikumalankhula anthu ndikumadziwa kuti yes we have wamkulu wa parliament, tili ndi speaker. Nthawi imene yoyo kuli amalemu achiwaya. Anthu ndikumadziwa kuti tili ndi parliament. Not manyaka akuchitika lerowa machita kumamuona speaker ali biased, kumaona leader of the house akuyitenga ngati nyumba ija ndi yache ndikumaopseza anthu. Achimwene ndinutu munthu wa ulemu waje, koma musafike size yomaopseza anthu ndikumanena kuti do not cross the red line. Kodi what do you mean? Iweyo ngati leader of the house ndikumauza anthu kuti do not cross the red line. You are doing it wrongly. Muziwe kuti pamene popo muzachokapo, muzakachokapo muzasiya legacy yanji. Mphamvu zakuchulukirani kwambiri. Pamalo pamene anthu amagwirapo ntchito ndikumakanganapo
pa organization ya mtundotero muziwe kuti imakhala saini yokuti pamalopo anthu akubapo ndalama ndipo akufuna zitenga ndalama zawozo mphamvu zimene ali nazo za ndalama azizichita apply molakwika kwambiri. Ndamva chisoni kwambiri kuiona parliament ya ulendo uno yopanda integrity, yopanda anthu anzeru amene akufuna kumayima kumalankhula akufuna aziopsezedwa. Ineyo sinakhulupirire kuti lero liti ngakhale ndi speaker of the National Assembly amene amasekerera zopusa kuwaona anthu akungosiya zipani zawo andi achipaniwo akalembera kalata kwa speaker kumanena kuti ukabwerese umboni wa mtundu wanji. Kodi anthu aleno mmatitenga ife kukhala zisiru kapena jani? Iniyomu anthu akuchita respond the sona, anthu akulankhulapo za zimene president wanu analankhula. Lero limufuna muzitembenuza mawu kunena kuti pamene pajapo inali it was a wrong grammar. Malo maonena kuti anene kuti zinthu zitukuko akupanga ndiye zitukuko analemba mu chizungu cholakwika. Ananena kuti zitukuko zapangidwa malo mokuti alembe kuti zitukuko zikupangidwa. That was a wrong grammar. Lero limalo mokuti muvomereze kuti president wanu ndi inu yonse amene mwalephera ndiye mufuna muziopseza anthu. Sizinachitikepo m'Malawi muno kuiona sona yoyankhidwa ndi minister, sona kumabakiridwa ndi minister. Zonse zimene mukupanga ifeyo taziziwa kale ya ku Malawi first. Pakali panomba weekend inoyo kwaikidwa budget aliyense by yesterday wakachita submit budget kwa SPC, deputy minister ayo nonse ma minister ni ma deputy ndi ma MP ena zisiru za ma MP amene amangobakira china chilichonse mukunyamuka aliyense akupita kwawo weekend ku constituency beginning Friday, Saturday, Sunday mukhala mma constituency mwanu mwalongosolera anthu mwagwirizana kale kuti muzikauza anthu kuti baji uje ni sona ija president amalankhula zakuti. Ndiye bwanji simulangomutenga president okumpitisa kumuzi kwanu kokuti akapange sona yokongo. Chifukwa pajaso ndi pali program yone yakuti taking parliament to the people. Ndiye osango atenga abale ano ndi olendo nawo kumuzi kwazika alankhula okha bwanji. Osamaopseza anthu mu democracy. Ini yovomerezani kuti zatira kwika chifukwa ndi mmene zinthu zilili kuvomereza kuti ifeyo talephera sikhala tu crime. Ndipo inu simukhala oyamba koma inu mukufuna mulitenge ziko lingati ndilamanu, ziko lingati ndilanu kuti iniyo ndiye amene muli pamwamba. No wonder panopa zimene mukupanga maprogramu obera okha. Koma ndafuna ndikusimikizireni kaya mubera kaya simuzabera koma zinthu zikuvutani mu 2025 kupita uko ndipo muzachita regret. Ndipo kunali sobwino ndalama zimene mwabazi mukanangobaza omwezo ndikukhala pansi chifukwa muzazuzika koopsa. Komanso mwinu ngati mukuona ngati atazazuzike ndi opposition, sazazuzika opposition okhatu, azazuzikaso ndi nomwe kuplasiso abale anu. Muzafunafunanso kuti ndalama zimene mwabazo muzazisanze chifukwa ngakhale olo maiko ni mabungwe azakuukirani kwambiri. It is better ndalama zimene mwaba pakali panozi mukhale nazo zomwezo. Kulemera kumene mukulemera pano pa mulemerere ndikomweko koma mukapitiriza nchidwe yokuti muzizuza anthu, nchidwe yokuti muziopseza anthu. Munthu wina akapanga cholakwika ku parliament ndiye musamazuzulidwe, muzinena kuti do not cross the red line. Achimwene mukupanga zinthu zolakwika kwambiri and you are not worthy to be leader of the house. Leader of the house is a father. Leader of the house is the one who brings the sanity in the house. Osakhala kumaopseza anthu kumanena kuti kumene mukupanga nako ifeyo tikupezani konko. Ifeso we are ready for you. You are ready for who? Why? For what? Muziko la democracy kufuna kumaopseza anthu mwalephera vomerezani kuti ifeyo zinthu zativuta. Chimene tinabwerera mboma mu ndikuba ndipo ife kupanda malemu chilima ife sitikanakhala pano because those are the facts. And do not forget ena tinali limozi pa front line achina chimwendo tinali limozi pa front line inu ndi ine kumapanga limozi front line. So inu simunga ndiopseze tu ineyo
inetu siningalole kuti muzikapitiriza kuanamiza amalawi tu. Ngati ili programu yophana tiye ntingophana. Kuphana kumangidwa koma kungonena chilungamo chaje kunena kuti vomerezani ndipo musapitirize nchitiro munamiza president wanu kumamuuza kuti iziloze bwana kuzitenga umphamvu kwambiri kuzitenga khaya kuti muli ndi mfuti ndiye muziopseza anthu iyo imene yonse igwira. Ndipo ndafuna ndikusimikizireni kwabwera mafoni ambiri kuchokera kwa amalawi kunena kuti akalindo ndi mmene zinthu zafikira. Uzanane ndi anzanu, uzanane ndi ma-activist a genuine, osakazi ma-activist manjanjawidi akuba amene angodalira basi kumapasidwa ndalama kuboma. Tikuyenera tiyende pansewu amalawi apange mademo, ndipo mademo amene wawo akufunika kulilongwe sakufunika kwina kulikonse. Ndipo amalawi ndafuna ndikusimikizireni kuti mafoni anu amene mwayimba dzulo after mutaona mikungirima yosiyana kukwera kwa zinthu chimanga chimene chikukwera daily kwachaija ndi imene yagwa fetereza ndi uyu akuperekedwa chimanga chitamasulo akale uchisiru wa boma. Anthu mukufuna mademo ngakhale madistrict anthu akufuna mademo. Ndafuna ndikuuzeni ine ngati president wanu wa anthu osauka kodi inetu opanda inu ine palibepo. Mademo tiakonza ndipo tiitanisa nsonkhano tikambirana ndi gulu lathu la Malawi First tipanga mademo tikupanga osakhala sokuopa sitikumuopa wina aliyese. Kaya kuli mfuti zimene mukugawa nazo gawanani, mugawane mafilimu anu amene mukupanga ndi anthu aku Israeli kuti muzapase anthu mfuti yachisankho ikayandikira muziopseza anthu. Imenezo zilibe ntchito yayi mademo koma tipanga chifukwa mwatitola kwambiri. Mwatitolatu kodi ngati nzedu zakuvutani osapita kukampeza Richard Nsoya bwa olo achimanga osakapeza bwanji ndikumaka afusa kuti kupoti parliament imayendesedwa bwa osapita bwanji because these people are still alive. Achimuntu banda mulinawo so parliament momo chimuntu banda muntu akati akamala nkhula ndikumaziwa kuti yes speaker akulankhula osakhala manyi akamili tili nawo pakali pano. So there is no way iniyo muzika opcheza a opposition chifukwa choti akuzuzula nchitidwe onama. And imene jayo sona ijasono mawu asona taaziwa kuti sona ndi mawu ena othandauza kuti boza. So tikamanena kuti sona iwe usandipange sona ndiye kuti iwe usandipange boza. Mungoziwa kuti tikulankhula nyenwa ya inuyo chifukwa sizinachitike ponso ku Malawi kuno kukhala ndi president onama. And it is true in other countries, even pa Zambia pomba ulo ku South Africa president kungolankhula boza zimene zozo zili Malawi malamulo a Malawi. Kulankhula boza ndi impeachment straight. So do not intimidate anthu. Musazitengere mphamvu molakwika kuti muziopseza anthu in a democratic country like Malawi. Zimenezo sizitheka chimwene. Olo mutagwirisa force ya mtundu wanji, olo mutachita train anthu ochuluka bwanji kuti muzabwerese chipwirikiti nthawi ya zisankho, olo mutachita transfer a police motani koma ngati nthawi yanu yakwana basi anthu sakukufunani. Andi muzimvere chisoni kunena kuti sizinayambe zachitika mu Malawi muno zinthu ndikukasokonekera chonchi. Chinthu ukagule ndithu ukagule chimanga 100 chakuti andi masalaries a anthu ena sakufika ku 100 eko ngakhale munayika malamulo a minimum wage kuti ndi 100,000 koma masalaries sakufikako. Tapita ni mwa mwenyemu ubunaje muli ni minister akonko amene akuyendera za anthu antchito. Mupite mwa mwenye mumutume akaone mmene anthu akuvutikira. Mupite ku makampani ngati kwa nje wako, mupite ku Salimako, mupite ku Kasungu, mupite mu Nzuzu, mupite Blantyre mukaone mmene anthu akuzunzikira. Mpite ku Tcholo ndi ku Mulanje mukaone mmene anthu akuzunzikira. Masalaries osakhala so kuti akumampasa munthu ngati akumpasa mwana kuti akagule maswiti. So do not intimidate anthu. Apapa ndi pamene achali chimuka nabwera aponso pano ndikulowerera chifukwa parliament imene iyi kupanga chibwana kwambiri. Koma soka ilo tili ndi achali chia fake, asogoleri opemphera a fake. Chimene akuziwa basi ndikupita ku State House ndikumakalandira ko ndalama ndikumanama kuti ati iwo ndi opemphera.
uchisiru wenu umene uli muno Malawi. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti uchisiru ukapitiriza muona Malawi muno muyambika nkhondo, koma nkhondo si yabwino. Muzaona ngati mukuteteza kuti mufuna mupitirizebe kuti muzilamula, koma muna mukupanga uchisiru umene wofuna kuyambisa nkhondo chifukwa chokuti nkhondo simukuyiziwa. Mwafuse akuwame amene amapita ku DRC, mwafuse kuti kodi akati nkhondo ndi chani. Nkhondo ndi chani? Imalira tumfuti ndikumangozinyera ndikumangozikozera. Ana aja kusiyidwa, munthu kusiya mwana wache kutenga ntanga, umaona ngati akutenga mwana. Nkhondo si yabwino. Choncho inu MCP, do not try and bring terror in Malawi. Don't bring war in Malawi. Don't create tension. Uchisiru umene mukupanga inu ku parliament anti tikubwererani Kongo tizakupangireni ma demonstrations. Kaya muli ndi anyamatano ati opseza amene ozawo tikakumana nawo pompo. Ifeso ndife anyamata opseza. Ifeso tini njira zathu zimene timapanga. Boni Kalindo, the DC. Mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyeza village. Tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.